Jadi jangan sekali-kali kita ingkari dan kita tolak kehadiran Allah itu pada diri. Nah, siapa yang menolak kehadiran Allah pada diri, maka kapir matinya nanti itu. Nah, ini rahasianya. Makanya kita disuruh untuk memurnikan keesaan dirinya. Apa maknanya itu? Kita ini disuruh untuk memurnikan keesaan dirinya? Apa maksud kalimat Ustaz tuh? Kita ini disuruh oleh Allah untuk memurnikan keesan dirinya. Hah? Ya. Jangan sampai terpandang ada diri yang lain. Jangan sampai terlihat diri yang lain. Pahamilah diri yang lain nggak pernah ada. Sesuatu yang lain tidak pernah ada. Siapa yang mengatakan ada diri yang lain, ada sesuatu yang lain selain dirinya, maka sudah ada dua Tuhan di situ. Itulah Allah menjelaskan tentang dirinya itu ahad. Jangan sampai terpandang yang lain. Dia sajalah yang terpandang. Apa firman Allah itu? Bahwa dia saja yang terpandang pada segala sesuatu ini ketika kamu hadapkan wajahmu ke barat, timur, utara, selatan. Apa ayatnya itu? Hah? Satu orang loh Rian, Rian apa layaknya Rian? Pak Jizinuddin? Oh tinggal, dia lupa apa itu? Pak <tuluh> Zuar <tuluh> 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 Ah, itu dia Walillahil Masrik Wal Maghrib ah. Walillahil ah, Masrik Wal Maghrib Fa aina ma Fa aina ma tuwallu Fa sama Wajhullah ha. Walillahil masyrik Wal maghri Kepunyaan Allah lah barat dan timur Timur dan barat Masyrik itu timur, maghrib itu barat Kepunyaan Allah lah timur dan barat Fa aina ma tuwallu ha. Maka di mana saja Kamu palingkan wajahmu fasama wajhullah maka di sana adalah wajah Allah benar nak bapak ibu paham dan mengerti ketika ustadz suruh bapak ibu memandang kepada mik ini yang terpandang sama bapak ibu mik atau allah. <tuh allah>, <tuh allah sebab Allah katakan tadi apa? Fa'ai nama tuwalu pasama wajulah. Kemanapun kamu hadapkan wajahmu, maka yang terpanjang aku. Ketika Bapak Ibu hadapkan wajah Bapak Ibu kepada mik ini yang terpandang apanya ini? Oh, Allah. Ah. Miknya atau Allahnya ini? Ah? Allah. Ha? Allah. Ini Allah nih. Ah, mik. Ah, berarti kafir kita tuh. Kemanapun kamu hadapkan wajahmu yang terpandang aku atau Allah. Padahal adakah mik selain Allah? Adakah Allah selain mik? <laughs> ini menjebak-jebak. Pertanyaannya nih. Oh, <laughs> Kemana kamu hadapkan wajahmu yang nampak wajahku? Ketika bapak ibu pandang ini, yang nampak mik, yang nampak Allahnya. Oh, ya. Allah, Allah <laughs> <laughs> oh, ini mesti pahami. Menghadap kepada tiang, menghadap kepada dinding. Kalau nampak tiang, tampak dinding tak nampak Allah, berarti kapir kita itu butuh sangek dulu. Nah. Padahal, Allah cuma yang ada. Kalau Allah cuma yang ada, ada ke sesuatu selain Allah. Kan tidak ada. Kalau tidak ada sesuatu selain Allah, lalu kalau begini bentuknya, apa namanya nih? Mik. Mi. Mi. Ming itu bentuk dan rupa rahasia wujud Allah. Allah. Wujud Allah. Maka dikatakanlah segala sesuatu ini adalah rahasia Allah. Itu cara mengamainya Pak Ji. Sekalian alam ini adalah rahasia wujud Allah. Ya. Kalaulah ini adalah rahasia wujud Allah, kalau begini bentuknya apa sebutannya? <tuh> ini adalah rahasia wujud Allah. Kalau begini bentuknya apa namanya? Nah, disitulah rahasianya ketika kamu memandang spidol dan mic yang terpandang itu aku. Karena spidol dan mic itu adalah rahasia daripada wajahku. Namun ketika itu rahasia kalah diriku pada spidol. Rahasiakan diriku pada mic. Jangan aku disebut spidol, jangan aku disebut mic. Rahasiakan diriku kepada dirimu. Paham itu? Itulah rahasianya. Jadi yang terpandang itu tetap wajah Allah. Ini wajah Allah nih. Apa sebutannya nih? Ini wajah Allah nih. Apa sebutannya? Ini wajah Allah nih. Apa sebutannya? Apa tulis. Jadi sekalian alam, segala sesuatu itu rahasia wujud Allah. Kalaulah segala sesuatu rahasia wujud Allah, maka rahasia wujud Allah itu tiada lain adalah diri Allah itu semata-mata yang sebut namanya nama rahasia yang tersembunyi. Nama rahasia Allah yang tersembunyi secara sempurna disebut in insan. Insan itu sebutannya Pak Jizien Nudin. Maka Pak Jizien Nudin itu nama dari siapa doh? Nama rahasia diri Allah yang nyata pada pada insan. Ah. <tuh dan> ya. <ternyata> yeah. yeah. Haji Zainuddin itu nama rahsia diri Allah yang tersembunyi pada in insan. Insan tu nama rahsia diri Allah yang tersembunyi yang ke serak, ah yang ke seratus. Insan tu yang ke seratus. Haji Zainuddin yang ke berapa tu? Ah seratus satu. -satu. <laughs> dah sempurna tu dah tu, mengaminya. Jadi kemanapun kita hadapkan wajah kita nampak Allahnya. Nampak Allah nyata pada tiang, pada dinding, pada semuanya. Maka segala sesuatu tadi itu itulah rahasia wujud Allah. Itu dia sebenarnya. Jadi tidak berlaku apa itu? Tidak berlaku? Pandang Allah apa yang dipandang oleh mata, tidak berlaku itu. Iya sempurna lah itu. Pandang Allahnya apa, apa yang dilihat, mana dilihat mana oleh mata. Mana. Jadi apa yang dilihat oleh mata yang terpana adalah Allah itu maksudnya tuh benar tuh Pak Ji, apa ya, Pak, ya, Pak Allah tuh kan nama yang sempurna maka rahasia kala nama Allah itu pada segala sesuatu jangan disebut Allah tuh sesuatu walaupun kita paham memang sesuatu itu itulah nyatanya rahasia wujud Allah itu disembunyikan dirahasiakan begitulah cara menyampaikan kajinya. Makanya orang dah sampai kepada makom makrifat, tak ada kata dan suara jangan ditunjuk-tunjuk. Ya, jangan disebut-sebut. Kalau tak boleh ditunjuk, tak boleh disebut, tengah apa lagi? Ya. Ah, dipandang-pandang saja lah. <laughs> ya, diam dipandang-pandang aja lagi, jangan disebut. Jangan ditunjuk-tunjuk. Kalau disebut dan ditunjuk, lain yang disebut, lain pula yang tunjuk. Lain yang ditunjuk, lain pula yang disebut. Kita yang kita maksud Allah tapi yang ditunjuk apa? nanti yang mik nah nanti salah